Hello viewers, once again, mohan sob pra jana, etia jai thaka India aro Pakistan laga tension opor te latest development ki pai kena ase, etu koi dibole video loi kena ahi ase. First te, India laga oil companies khan pra enaka koi ase, etia olai thaka India aro Pakistan laga tension opor te oils tu hoile India te napongchibo neki, sufficient nohobo neki koina kun bi nabhabibi koi ase. Sufficiently stock kuri kena ase, mohan thuru saman, mohan lobor saman, etu nimite kun bi oil tu hoile khotom hobo neki, shortage hobo neki koi kena dara dari kun bi bhabana nokuribole aro bhoi nakhabole. Etia India te thaka kiman dangor dangor oil companies khan ase, tahan pra assurance dia public manu khan ke, Indian citizen ke, etu first te janai di ase. Chandigarh laga administration khan pra Chandigarh te thaka public manu khan ke siren laga guidelines di kena thaka huni pa ase. Administration khan pra guidelines dia tu hoile enemy side pra drone nohole missiles aha time te siren baja tu hoile kineka mohan bujibo lage. Nohole etu khan tu sob clear hoise, etia tu calm hoise, situation tu thanda hoise koi kena siren baja tu kineka bujibo lage koi kena public khan ke administration khan pra guidelines dia thakise. Aro bi Chandigarh district authorities khan pra public manu khan ke order dia tu huni pai ase. Aji 7 PM pra loi kena Chandigarh te dukan khan nohole restaurant khan, hotel khan tu hoile sob close down kuribo lage, except medical shop hi tu khuli kena rakhibo lage koina Chandigarh district authorities khan pra public khan ke order dia huni pai ase. Punjab laga Mohali town te bi district administration khan pra order di ase ki aji rati sunset pa loi kena kali sunrise tak tu hoile Mohali town te all treaties nohole dukan khan sob tu hoile bon kuri kena rakhibole security purpose nimite etu order dia viewers khan apna khan ke janai di ase. India aro Pakistan laga tension opor te Gujarat te, Gujarat laga police khan pra Gujarat te thaka manu khan ke firecrackers nohole drone khan tu hoile May 15 tak kun pra bi use nokuribole etu order di kena thaka viewers khan etu bi janai di ase. Aji May 19 te Delhi airport te 138 flights khan tu hoile cancel kuri dia thakise. Etu flights khan tu hoile four international arrival thakise, five tu hoile international departure laga thakise, 63 tu hoile domestic arrival flight thakise, aro 66 tu hoile domestic departure flight khan tu hoile aji as of May 9 nimite close down kuri kena thaka huni pa ase. Hoile bi authorities khan pra koi ase ki Delhi te airport tu hoile open thakibo, operational thakibo, with only a portion of flight affected koi kena koa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia jai thaka India aro Pakistan laga tension opor te Punjab te thaka public manu khan essential goods khan tu khotom hobo neki koi kena etu stockpiling kuribo nimite bishi rush kuri kena thaka huni pa ase. Etu laga opor te Punjab Chief Minister Bhagwant Mann pra koi ase ki public manu khan ke rush nokuribole, panic nokuribole. Oil hobi nohole dusra essential goods khan tu hoile available ase. Public manu khan ke etu laga opor te panic nohobole koi ase. Aro dukan te etu laga tension laga advantage loi kena high price te bekai kena thaka nohole black market kura khan tu hoile bhal pra investigate kuribole Punjab laga Chief Minister Bhagwant Mann pra koa bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji din te India te kiman states aro union territories ase, etu laga chief secretaries khan ke Ministry of Home Affairs khan pra ekta circulation tu hoile likha thakise. Etu laga circulation hisab te the Civil Defence Rule 1968 tu hoile every state te nohole union territory te invoke kuribo lage koi ase. The Civil Defence Rule 1968 laga hisab te etia emergency preparedness tu ki kuribo lage, public laga life tu, civilians khan laga life tu kinaka safety tu rakhibo lage, aro public khan nimite ki kha lua ase etu khan tu kinaka sufficient kuri kena rakhibo lage, etu khan sob tu hoile Civil Defence Rule 1968 under te ase. Etu khan tu hoile every state te, every union territories te ekdam bhal pra function kuribo nimite aji Ministry of Home Affairs khan pra every state laga chief secretary nohole union territories laga chief secretary khan ke information likhi kena phota viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji din te the International Monetary Fund khan pra ekta meeting tu held kuribole thakise. Etu meeting laga outcome tu etia tak hona nai. Hoile bi etu meeting tu hoile etia mohan sob pra jana Pakistan khan tu hoile economically bishi weak hoi ja nimite tahan ke madad kura nishina US dollar 1.3 billion package tu hoile etu laga crisis, economic crisis pra bachabo nimite Pakistan khan ke dibole ase the International Monetary Fund khan pra. To etu package tu nadibo na dibo koi kena aji meeting bohole thakise. Etu laga meeting te India side pra Executive Director at the IMF Pareswaran Iyer tai bi tu hoile etu laga meeting te attend kuribole ase. To huna hisab te tai pra tu hoile Pakistan khan ke etu package tu nadibo lage koi kena voice kuribole ase. Kile koile Pakistan khan pra terrorist ke harbor kuri ase, terrorist ke tahan raise kuri ase, terrorist ke tahan funding kuri ase. Etu pra etu package tu hoile Pakistan ke nadibo lage koi kena India khan pra bi etu voice kuribole ase koi kena huni pai ase. Etia public khan mohan sob pra janibole etu janai di ase, government laga sources khan pra koi ase ki India aro Pakistan laga tension opor te kha lua tu hoile napongchibo neki koi kena kun pra bi mon dukh nohobole koi ase. Tahan pra koi ase ki India te vegetables aro essential commodities khan tu available ase, sufficient hobo, kun bi mon dukh nohobi koi ase. Aro India aro Pakistan laga tension opor te kunba tu hoile price hike kuribo pare, kunba tu hoile black market kuribo pare. Etu khan tu hoile tahan pra closely monitoring kuri ase koi kena khobor pai ase. Aro India government laga source pra koa hisab te state food secretaries khan logote tahan meeting lobole ase. Every state te kineka essential commodities nohole vegetables khan tu sufficient kurina rakhibo, etu laga opor te meeting tu bohibole ase. Aro age te koa nishina etu laga tension opor te advantage loi kena price hike kuribo nohole black market kuribo, etu khan sob tu hoile ekdam vigilant te rakhibole state khan logote meeting bi lobole ase koi kena koa viewers khan etu bi janai di ase. Rajasthan laga Jaisalmer city laga administration khan pra public khan ke ekta guidelines di kena thaka bi eneka huni pa ase. Aji 5 PM pra loi kena totally market khan tu close kuribo lage. Aro aji 6 PM pra loi kena kali 6 AM tak tu hoile Jaisalmer laga city te total blackout tu hoile carry out kuribo lage. Kun pra bi light tu hoile nakhulibo lage. Total blackout tu hoile kali morning tak tu hoile maintain kuribo lage koina order di kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji din te Government of India laga under te the Ministry of Defence pra the Chief of Army Staff ke ekta power empowered kura thakise. Etu power tu ki ase koile tu India mathi te kiman territorial army laga officers ase nohole soldiers khan ase, tai khan ke call kuri kena tai khan laga duties nohole tai khan tu kote deploy kuribo, etu khan sob tu hoile the Chief of Army Staff pra carry out kuribole aji center pra power di kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aji din te Union Defence Minister, Union Home Minister, Union Finance Minister aro Union Health Minister pra lead kuri kena respective ministries te meeting lua thakise. Etu meeting tu hoile India laga security tu kinaka thakibo lage, India laga finance nimite kinaka preparedness tu thakibo lage, India laga health and service tu kinaka prepared kurina rakhibo lage, etu khan sob opor te aji respective ministries te meeting loi kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia viewers, last khobor tu eneka ase ki etia screen te dekhai thaka tu hoile Pakistan laga Chief of Army Asim Munir ase. Tai pra Pahalgam terror attack noha age te Pakistan aro India majot te ekdam provocative ekta message dia thakise. Tai laga message te Muslim khan tu hoile totally Hindu khan pra different ase. Aro tai pra India aro Pakistan laga two nation theories opor te kotha koi kena India aro Pakistan majot te ekdam provocating message tu hoile tai phela thakise. Enaka phela piche te Pahalgam terror attack hua thakise. Enaka hua pra etia India khan pra specially tai ke mon bia pai kena thaka huni pai ase. Enaka mon bia pai kena thaka homoi te aji pa khobor tu hoile Pakistan Supreme Court pra Army Chief Asim Munir ke ekdam dangor power tu aro bi di kena thaka huni pai ase. Etu power tu ki ase koile tu etia tu hoile civilians khan tu military court te try kuribole paribo koi kena huni pai ase. Etu law tu hoile 2023 te Imran Khan thaka time te etu tu cancel kuri dia thakise. Hoile bi this time aro bi Pakistan laga Supreme Court pra etu Army Chief Asim Munir ke etu power tu hoile return kuri dia huni pai ase. Aro huna hisab te Pakistan laga government pra army ke control nokuri kena army khan pra Pakistan laga government tu control kuri kena thaka huni pai ase. Enaka hua pra jodi etu nishina power specially Army Chief Asim Munir ke dise koile tu even coming to the India aro Pakistan laga tension opor te bi tai pra khushi khushi cholai kena tate war tu hoile escalate hobole chance ase koi kena etu laga bhoi bi thaka viewers khan aji laga video pra apna khan sob ke janai di ase. To aji laga video te India aro Pakistan laga tension opor te aro juakali Pakistan khan pra India ke attack kura piche te ki latest development pai kena ase aji laga video pra share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.